Le launga le soafa mamalu o le tua tau tasipaia, le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngangsa. I whangaina le whaukoe ono, whai le mamatua. No atu leo Simona Peteru, sa muni atu I ante ia, o ulu atu ia I te tonu I le tunga mau. O vai atu I ie na tanu mai ua tu. Tātou matua le nā. I whata ua le leina lea ua. Ulu atu ia I te tonu I le tunga mau. O ulu atu ia I te tonu o le tunga mau. Ia le nalo whatau ia Simona Peteru. Simon Peter went into the tomb. Natu au tu o le nei aso sa o le toi tu Mai le Pogisa, out of the darkness. Mai le Pogisa. Natu au ao le neiva yaso, tala le lenga. Stories of reconciliation, tala le lenga. Ia ma le lanu o whataua o le lanu mumu. Winga iai le lofu tu noa le atua. God's mercy. Mai le Pogisa I tala o le lenga o le alofa tu noa o le atua. Out of the darkness into the story of reconciliation in the love of God. Peye au whatasi ma whauwhaunga I tonu. Si o tātou tala noa I wha le mata au pusiri siri. E winga I le ne yaso malona wha moe moe. Yaso e le lau waso. Le nei fo yaso ma le nei tae au. A wā o tātou o mai tātou te mori mau. I le tunga mau tu fua. Tātou o mai foi tātou te mori mau. I le Yesu toi tu. Ma faufonga te tala I e lua mo tātou. Tātou te whamatalai nai ma faufonga I e tonu. Le aluese mai le Pogisa. Ma mafuta I ma faufonga o le lenga. Tātou te whamatalai le alofa o le atua. Whio ta oto e le Pogisa. O lo ta oto I o tātou o langa. Tātou o ese mai I le Pogisa o tātou o langa. Mea sa whaanoa noa I lau so. Tātou o ese mai le Pogisa na tātou o le tunga mau. E mawhai ona whapea o le tunga mau le Pogisa. Ai le ai. Tae ao le nei ma le aso le nei. Ua whai le tunga mau ma malama lama mo tātou. Tātou ese mai le Pogisa o tātou o langa o sa uma. E tātou o se va ai le malama lama lai pula te tonu o le tunga mau.
a wā o toi tū le li. A whonga i o le nei tai au. Tātou te whaasoa ai i le lenga ua whaia le atua mo i tātou. I o tātou o langa i aso uma. O le lenga o le vāo le tasi, ai maise i tātou lumba o le atua, le tai au le nei. Koe mai o le tai au pō. Tai au sengi. Wōsu atu ai, Maria le makatala i le tunga mau. Very early on Sunday morning, the first day of the week, Mary Magdalene, who had devoted her whole heart to Jesus, was the first of Jesus' followers to see the risen Lord. He is risen. Tai au le nā. Peo na tātou iai fōi le nei tai au. Mai le Pogisa na nofo ai, ma fefe ai. I le malama le tunga mau tūfua. Out of the darkness of sorrow and fear into the light of the empty tomb. Jesus is risen. Olo ele tala e winga ya Maria. Mai o le tina lea. Na tuli e se na Yesu te moni e tō fitu sai a te ia. A leo whai matala o le nei tai au. Le tangata na mulimuli alu ese ma le sātauro o le asfarele. Mulimuli alu ese ma le tunga mau le asfarele. A o leo mua i le tunga mau i le tai au le nei. Mary Magdalene, out of whom Jesus had cast 7 demons, was the last at the cross and the first at the tomb. Whiau mana ia le mo tātou mai a Maria le Magdala. Tangata na muli alu ese mai le tunga mau. Ao leo toi mua le tunga mau i le tai au le ne. E sa whai atu ai lau tala ia te utou tina le. Ia sao tina taluai. Ia whai oe matangata e mua i mea uma. Whai fo oe matangata e muli i mea uma. Whai au leo le toi tū. E lei se isi mea ma whai ana tātou whaamtalaina toi tū. Se wang nau tātou ai tala le ia Maria. So se wha moe. Nga leo whai mai o ese mai Pogisa. E tātou o le malama lea mai te tonu o le tunga mau. Tātou mua i mea uma. Tātou muli foi ana o ese mea uma. Ina ua le lei ma ato toa. Pape feona tātou whaamtalaina le lenga. Pape feo.
whamatala e lesi i le wāmalisi. I le mwhaiwhon tātou whamatalaina se le lenga mai tu tonu o le toe tua Iesu. Se vang nā o tātou whaatinoina. Tātou ese mai le Pogisa. Pogisa o no nofo pēr mai tātou. E nofo whaanoa noa ai o leo so. Whapena hui tātou. Pogisa leo leo whame, o ese mai ai. Ai tātou oi wa ai le malamalama o lo tunga mau. Le alfe malamalama o tunga mau. Ana i maria. Wa mai le malamalama o tunga mau. I e mua. Ma e mulmulu. Na koe whaalangi ai. Whaarupenga o Iesu. O le mua ma le mulmulu. O le amatanga ma le ngātaanga. O le alefa ma le omeka. Tau pun whapena tātou. A whai ua mai e Iesu le tai ala whapena. Whapena hui tātou. Mai whea. Maua mai tunga mau. Maua mai tunga mau. Tāna mana i nao nei tui tu. I teo tātou. Nano mai whatau nu. Mo mai la sa tui tu. Io nā lua lea e le se me mauai. Ki au mana i le mo tātou. Yang mana ia le mo tātou. Ne fua, whamatalai o tō tina whamai, o tō wāu rua so, o Iesu o tala nei, sa, mea. Leo polo aina Iesu, Maria, alu o i o so lai, Mali mili ai o. Mua Maria, e ave le tala o le toi tu. Lukinga lea. Ma le whaataua lea mo o tau tina. E maua mai a Maria le makatala. Maua mai le tae au tau tu. O tau lava na mua. O tau na mua. Ai awha matala le Maria le peo na whai atu. Ulu tino ina e te moni e toa fitu. A whai pui la wha pena tātu i turi ese te moni nai au tō. Turi ese. Ai a maua le malama le wha maruia le makatala. Ia vea ai au tō. Ma soo o le tala le lei o le toi tū. Au lewa mai mo tātou e kālesia. Tātou o ese ma le Pogisa. Ai tātou o toi o wa ai le lofa tū no keriso. Peo na winga e lanu mumu. O le alofa tu noa ke riso. O tātou pene iai. E tae au le malama. O le tae au whaia le lenga i le tātou wātasi ma le atua. O le tasi fo'i le tasi. O wāu o toi tūru tātou wani. Nai le oti. Ma le tunga mau.